Iḍ-agi, ilzem-aɣ ad nḥebbir ɣef uɛdaw Ṛebbi, Cciṭan. Acḥal d abrid steqsan-iyi medden, ɛni ṣṣeḥ Cciṭan illa? D acu-t ihi? D lǧen neɣ d lmital n ccer kan? Nekk zemreɣ kan ad sen-ǧawbeɣ s wayen i ketben deg wawal Ṛebbi. Nekkni yetteklen ɣef wawal Ṛebbi, nezmer ad neḥseb Cciṭan illa, izmer, iǧhed swaswa. Lameɛna tazmert-is ur tɣelleb ara tazmert n Ṛebbi. Cciṭan zik illa d lmelk iqeddcen ɣef Ṛebbi, lameɛna imi inufeq fell-as, ittwadegger deg igenni. Deg wass-nni yuɣal d aɛdaw Ṛebbi, lakk d aɛdaw n wid akk itebɛen Ṛebbi s wul. Ṛebbi isemma-yas azrem ameqqran ixeddɛen at ddunit, Iblis, lmir n leǧnun, Ṛebbi n lqurn-agi isderɣlen leɛqel n medden. Cciṭan dima ittewɛid-asen i ṭṭulba-s ayen lɛali, lameɛna ittak-asen ayen n dir. D akeddab i yella di lebda. Wid ur nesɛi ara leɛqel, tebɛen-t, ulama tikwal ur ɛqilen ara tebɛen-t, ḥesben tebɛen Ṛebbi, annect-a i meqqret tiḥila-ines. Medden-nni ḥesben teddun deg ubrid n Ṛebbi, lameɛna Cciṭan ittawi-ten deg ubrid yewsɛen. Abrid anida yella lɣaci, tella lemwansa, lameɛna lbarakat i ten-id-yewɛed ttuɣalen-asen d amrar ɣef umgerḍ-nsen. Lxir ɣef i sen-ihḍer yettuɣal fell-asen d leɛtab. Lḥerma i yettak i wid i t-itebɛen yettuɣal d lɛar fell-asen mi ara bedden zdat Ṛebbi ass n lḥisab. Cciṭan ittewɛid lǧennet i yigad i t-itebɛen. Lameɛna lǧennet-nni d lǧehnama, d times. D tidet, d axeddaɛ ameqqran i yella, win isderɣlen leɛqel medden, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Linǧil. Cciṭan izmer ad ibeddel iman-is, ad yuɣal amzun d lmelk n tafat, iwakken ad ixdeɛ medden. Daymi yeqqar-asen Ṛebbi i lmumnin, selset iman-nwen s lḥerǧ n Ṛebbi akk, iwakken ara tzemrem ad tɛaṣum tiḥila n Iblis. Alaxaṭer mačči ɣef lǧetta d idammen, yeɛni s lɛibad i yella umenɣi-nneɣ, lameɛna ɣef lɛamalat, ɣef lḥekwam, ɣef lmirat n lqurn-agi n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen yellan deg imukan ɛlayen. Daymi, refdet lḥerǧ n Ṛebbi akk, iwakken ara tzemrem ad tṣeḥḥim deg yir wass, mi ara tɣelbem kulci, ad tbeddem s lǧehd. Acu ara nini i leḥwayeǧ-agi akk? Ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixalfen? Yettwakteb belli Cciṭan illa d amenɛul ayagi. Amek i d-teɣliḍ seg igenni, ay itri yelmɛen, mmi-s n lefjer? Amek teɣliḍ ɣef lqaɛa, kečč irekḍen leǧnas? Kečč iqqaren deg wul-ik, ad aliɣ ɣer igenni, ad refdeɣ lkursi-inu seg yitran n Ṛebbi, ad qqimeɣ ɣef udrar n tejmaɛt deg yixfawen n leǧwuf. Ad aliɣ ɣer yixef usigna, ad aliɣ arma d Ṛebbi ttɛala. Aql-ak tṣubbeḍ ɣer lǧehnama, di lqaɛa n umruǧ. Yettwakteb diɣen, di zzman aneggaru Cciṭan ad ittuserreḥ deg lḥebs. Ad iffeɣ, ad ixdeɛ leǧnas ilan ɣef rebɛa tiɣumar n lqaɛa, iwakken ad ten-issenǧemɛ i lfetna. Lameɛna, tṣubb-d times seg igenni, tečča-ten. Iblis i ten-ixedɛen, ittwadegger ɣer lebḥer n times d ukebri, anda yella lweḥc d nnbi n ẓẓur. Ad ttumerten am ass am yiḍ, seg lqurun ɣer lqurun. Ẓewret a lmumnin, Ṛebbi-nneɣ iǧhed akteṛ aɛdaw-nneɣ. Ṛebbi lqurn-agi n ṭṭlam. Ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixalfen? Ulamma Cciṭan illa d aɛdaw n Ṛebbi yettwaɣelben, yelzem-as i lmumen ad ifhem tiḥila-ines, iwakken ara yezmer ula d netta ad t-iɣleb di tikli-ines n kul ass. Ad nxemmem amezwaru ɣef tazmert i yesɛa Cciṭan. Nesla ayagi belli yettusemma Ṛebbi lqurn-agi, lmir n leǧnun. Ur ilaq ara ad neḥqer tazmert-is, imi ayagi isderɣel aṭas medden armi yeɛreq-asen ubrid n Ṛebbi. Yettwakteb, ma iḥeǧǧeb Inǧil-nneɣ, iḥeǧǧeb ɣef igad ifennun, ɣef widak ur nettamen ara, iwumi Ṛebbi lqurn-agi isderɣel leɛqel-nsen, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil lɛaḍima n Lmasiḥ, yellan d ṣṣifa n Ṛebbi. Cciṭan ittas-d ɣer wid yeslan i Inǧil-agi, itekkes awal-nni deg wulawen-nsen, iwakken ur ttamnen ara, ad ttuselken. Ccɣel n Cciṭan d ccɣel usenger. Ccehwa n wul-is d lebɣi ad t-ɛebden medden merra. Daymi ixdem lmejhud-is ad ten-iswexxer ɣef leslak ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittusemma d bu tmegraḍ di si lebda. Ur isbedd ara ɣef tidet, alaxaṭer ulac deg-s tidet. Ma ihedder lekdeb, ihedder seg wul, alaxaṭer d akeddab, d baba-s lekdeb. Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid yugin ad qeblen Linǧil: "Kunwi, baba-twen d Iblis. Tebɣam ad txedmem ccehwat n baba-twen." D axeddaɛ, d akeddab i yella Cciṭan, daymi yettusemma d izem ireɛden yettqelliben anwa ara yečč. Acḥal ay meqqer Ṛebbi-nneɣ yebɣan ad aɣ-isellek bu ufus bu uzemmik. Imeslayen ara ken-ɣreɣ tura ttilin am yiṭij icerrqen di ddunit n ṭṭlam. D awal fell-ak, fell-am, a lmumen iḥessisen iḍ-agi. D awal fell-ak, ma tugadeḍ ad tcehdeḍ ɣef laman-ik ay tesɛiḍ deg Sidna Ɛisa, ameslak iǧehden akteṛ aɛdaw-ik Cciṭan. Yenna-d Ṛebbi: "Ad k-selkeɣ seg ifassen n medden, la akk si leǧnas uɣur i k-ceggɛeɣ, iwakken ara teldiḍ allen-nsen, ad bernen si ṭṭlam ɣer tafat, si tazmert n Cciṭan ɣer tin n Ṛebbi. Ad asen-ittunefk lɛafu n ddnubat d lweṛt nutni d wid ittuqedsen s laman yis-i." Nḥebbir ɣef tazmert n Cciṭan, tura nxemmim ɣef tiḥerci-ines. Akken ixdeɛ uzrem Ḥawa s tiḥila-ines, izmer ad ifsed ixemmimen-nwen, ad ttaxren ɣef nniya d ṣṣfawa ɣer lǧiha n Lmasiḥ. S tiḥila-s, Cciṭan izmer ad issamen medden belli Linǧil mačči d awal Ṛebbi, belli medden sɛewajen ayen i teslem ɣef nnubat s taqbaylit. Akken i s-yenna i Ḥawa zik: "Ɛni d tidet, yenna-d Ṛebbi, ur tetteḍ ara seg lfakya-nni? Ečč kan, ad tuɣaleḍ am Ṛebbi, ad tissineḍ lxir akked ccer." Deg wass amezwaru, Cciṭan yebɣa ad yuqem ccek deg wulawen n medden, iwakken ur ttamnen ara leslak Ṛebbi ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Cciṭan d bu tiḥila, i aɣ-yettǧerriben s ccehwat n wulawen-nneɣ. Nebɣa ad nefṛeḥ di ddunit, nebɣa cci n ddunit, nebɣa ad nili am medden nniḍen, ɣas ma tebɛen abrid iwesɛen. Cciṭan issen belli bunadem ur iḥemmel ara ad ibedd weḥd-s di lweqt-nni yettǧerrib-it. Lameɛna Cciṭan ila ayagi aɛdaw Ṛebbi yettwaɣelben, yesɛa ddeɛwessu Ṛebbi fell-as. Amek yezmer lmumen ad t-iɣleb kul ass di tikli-ines? Yettwakteb Sidna Ɛisa immut iwakken ara ibeṭṭel win yesɛan tazmert n lmut, yeɛni Iblis, yerna ad isellek wid irkul yettwafen di lḥala n waklan s ṭul leɛmer-nsen s lxuf n lmut. Kunwi s lmumnin, i d-yenna Ṛebbi, tellam d arraw-iw. Tɣelbem-t, alaxaṭer win ilan deg-wen meqqer ɣef win ilan di ddunit. Win isɛan yid-s ameslak yeddren, iɣelben lmut, d Cciṭan ilan lmir n lejnun, ur ittagad ara yir ddunit. Deg leḥwayeǧ-agi akk nella d lɣalbin, nerna akteṛ s win i aɣ-isseǧehden. Deg wawal-is, Ṛebbi ixebber-as i lmumen ɣef wacu ara iɛass iman-is, iwakken ur ittwaɣleb ara s tiḥila n Cciṭan. Ittwakteb: "A mmi, ma bɣan imednuben ad k-awin deg ubrid-nsen, ur qebbel ara. Ur ttekki ara deg ccɣel n ṭṭlam, ama d aseḥḥar, ama d lxedɛa, ama d lekdeb. Ur ttawi ara abrid deg imcumen, ur leḥḥu ara deg ubrid deg imdanen n dir. Wexxer-as, ur ttɛedday ara deg-s, beɛɛed fell-as, tɛeddiḍ." Llant tlata leḥwayeǧ i aɣ-yettɛawanen ad nili d lɣalbin ɣef uɛdaw-nneɣ Cciṭan. Ittwakteb: "Ɣelben-t ɣef iǧal idammen izimer", yeɛni Sidna Ɛisa. Win yesɛan ttabaɛ-agi Ṛebbi, belli ttwakksen-as ddnubat-is s lfedya n Sidna Ɛisa, izmer ad iɣleb Cciṭan. Ittwakteb diɣen: "Ilit d imqenɛen, ɛasset, axṣim-nwen Iblis itezzi-yawen am izem ireɛɛden, ittqellib anwa ara yečč. Ɛaṣut-t s laman inṣaḥen." Win yesɛan laman deg izimer Ṛebbi, iɣelben lmut d ddnub s idammen-is i d-yefka d lefdi, ur yettagad ara Cciṭan, s laman ara yeɣleb. Di lḥerǧ Ṛebbi ɣef ayen ɣer aseglina, tettwaf tacacit n wuzzal n leslak. D lmital kan, lameɛna win yesɛan tacacit n wuzzal deg uqerruy-is, ur yettagad ara tiḥerbunin. Akkagni, win idurin seddaw leslak n Sidna Ɛisa, ur yettagad ara tiḥerbunin n Cciṭan. Tella tacacit n leslak, ila diɣen isekkinen n Ṛṛuḥ ilan d awal Ṛebbi. Win izemren ad yini i Cciṭan, mi ara t-ijerreb, ittwakteb deg wawal Ṛebbi, akka d wakka, izmer ad t-iɣleb, ad t-iswexxer mebɛid fell-as, alaxaṭer Cciṭan yugad awal Ṛebbi, ilan d awal n tidet i t-yesseḍhren netta, la akked lecɣal-is n lxedɛa. Ataya ihi, di lḥerǧ-agi Ṛebbi, nesɛa tacacit n wuzzal, leslak, d isekkinen n Ṛṛuḥ, ilan d awal Ṛebbi, yerna nesɛa lbaraka n taẓallit, imi nezmer ad nqerreb ɣer Ṛebbi mkul lweqt, mkul ssaɛa, ad t-nṭaleb ad aɣ-iɛawen ad neɣleb aɛdaw-nneɣ Cciṭan. Ɛezret, ẓallet, iwakken ur ken-iɣleb ara ujerreb. Qerbet ɣer Ṛebbi, ad iqerreb ɣur-wen, ɛaṣut Iblis, dɣa ad irwel mebɛid fell-awen. Ṛebbi yumer-as i lmumen belli d awal-is ay d lḥerǧ amezwaru ara yeddem di umenɣi-agi s Cciṭan. Sidna Ɛisa iɛawed-as i Cciṭan awal Ṛebbi imi yettujerreb, dɣa yerwel mebɛid fell-as. Ula d nekkni nezmer akkenni ma nesɛa awal Ṛebbi deg wulawen-nneɣ. Akteṛ n wannect-agi, neḥwaǧ awal Ṛebbi ɣef ara nbennu kul ass, iwakken tikli-nneɣ ad tili dayem ayen i s-iɛejben i Ṛebbi. Akkenni ara nili d lɣalbin, yerna akkin, s tazmert win i aɣ-iḥemmlen, iɣelben Cciṭan fell-aɣ, iwakken ad nesɛu tudert n dayem, d lɛafu n ddnub, ad nbedd zdat Ṛebbi mebla lɛib.